Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adto yun ti kapi nga impagatang mo, dyan na kapitana my friend. Agyaman na klaunay, Pauline. Ayun gayam, kumusta ti budget ti trip to Thailand tayo nga opisyalis ti barangay? Naaprubaran ka di mo laang. Saan pa'y? Ngum amok ang maaprubaran to dayta. Nasya at ngarod ano kasta? Maatindaran tayo ti seminar ijay Thailand, kan makapagbakasyon tayo iti libre. Aywan man Magagara naklauna yun, friend. Oray siyak mat friend. Seminar in Thailand ko naman. Zero gastos pa'y, tadamat ti budget. Saan a kanya-kanyang bayad? Siyempre, adamat pundo agastusan tayo. Di bali tadamat seminar na day chay. Puno ka day, tinadamag ka dyan na anak ka. Ay nawaw, anya mananday taan na damag yo, tatang. Adda ka no trip to Thailand, dagiti opisyalis dito yung barangay tayo. Ay uwan, pudno day tatang. Ay daw, pundo manan, ti barangay ti kastusan daw. Kapilitan adda basit a seminar na day chay, tatang. Seminar para itay. Basta seminar para iti pagsayaatan ti intero a barangay. Masapul nga raw nga ijay Thailand ti paparanyaw. Saan mabalay nga uray dito ilatan tapno les gastaws? Ni tatang mat, may mayat matlaang no ijay Thailand ti seminar. Tapno makapasyar kami matlaang ijay Double purpose ko naman. Ay nawaw, di kay agbaid may. Pundot ti barangay ti kastusan nyo para ti kakastabanag. Adda seminar nga atendaran mi ko na lang arudan, tatang. Tapno addamat maisuro mi akadagiti bumarangay. Pagsayaatan matlaang ti barangay ti kastoy nga aramidan mi. Pagsayaatan ti barangay, wano pagsayaatan nyo lang nga opisyalis. Aday bagaken ka, Elsa. Anya dayta, Nana Marina. Adda ka no trip to Thailand da kapitana sika. Trip to Thailand. Wun, makiseminar da ka no matijay. Kadwa na dagiti kagawad nga. Anya, nay, pangalaan da ngay ka no iti gastusan da. Ay na, di mon saludsuden no sa dinaw. Ammo tayon dayta Ay nawaw, naglukon. Kay kayat dama nga minti out of country a seminar. Ay sos, amangan mat no saan ati seminar ti gagara dayjay. Amangan no rasundalaang dayta a seminar. Kastamot lang ti atap ko, balasan ko. Para seminar lang, aggastos da kiiden, iti dakkel agatan. Ay sos, saan amabalinti kastangar aramidan dagita atap tao. Agsaysayang dalaang iti pundaw. Hay, talagang awan pagbaliwan dagita nakatugaw. Ay nawaw, apay kastabotin ti bagbagam Elsa bakay. Apay ka di aya. Adda kanumot seminar da kapitana iti Thailand. Anya? Sigurado apundo manan ti barangay ti gastusan da. Anya ti seminar apa panandaya. Dayta ti jak amulakay. Basta seminar kanumot. No anya dayta a seminar aya. Apay ang masapul ng aggastos dayti dakkel para lang iti dayta abanag. Ay, dayta nga rod kat. Amumatan dagiti opisyalis tayo. Dayta lang agsaysayang iti kwarta asaan damot anagrigatan ti paglaingan da. Naimbag pa'y dagiti opisyalis da dita kabangibang a barangay. Apay magbakay. Kita kat napapintas da ti barangay da. Ngamen, nukasta nga adda seminar kat ijay syudad laeng. Wenno saan, agayab da iti umay agpa-seminar iti barangay hall.
Simple, ngamno kita am ti barangay da, talaga ang asinsado. No kasta ko mati ka panunutan ti amin anak katugaw. Di mayat ko ma. Hay, ammo pay man. Nuapay anangabak da pay lang amin a. Maasarak amang panpanunot ta pagintrisan da pay lang ti pundo ti barangay. Naimbaglangan, tanasalaw ka, kapitana. Adda ka di masapol mo, Elsa. Anya di nadamag ko? Adda ka numot ti out of town yung opisyales. Dayjay ka di. Wen, pudno tinadamag mo. Adda seminar ng atendaran mi jay Thailand. Di kat dakkel man ang tigastos. Ay nawaw, kasapulan ti dakkel a budget tataylan mat nga rod dayjay. Saan mat amabalin a pagpagnaan mi? Anya seminar day taya, kapitana. Apay amasapul nga ijay Thailand pay laang. Naggastos mat unay daytan. Dakkel ti gastos, ngam para mat iti pagsayaatan ti barangay tayo. Pagsayaatan ti barangay, Katuan mat, awan sa bali a pampanunutan mi, no di ti pagsayaatan ti barangay tayo, Elsa. ay nawaw. At the good news ko kan ka, friend. Pugtuak, kapitana my friend. Approve ti budget ti trip to Thailand tayaw? Naalam, friend. Naimbag man ta inapruban da. Una, tamaki seminar da kanumot lang. Ay na, kamaudyanan na. Makapag-Thailand mo laangan da tao. Finally, matungpalan ti arapaap ta makapasyari jay, friend. Sawadi ka, Thailand. Ay nawaw, nagpractice ka mat gaya mat, friend. Siyempre tapno adda mat ti amok, no adda ako ni Jai. Mayat day ta, friend. Ala, rugyan tan ti agimpake, tapno nakasaganan ti amin. Ay nawaw. An-anong tamaleta dyan na anak ka? Ni tatang mat, anya ti mapanunot yu ayan no makakita kayo iti maleta. Agabrod ka? Ni tatang mat, syempre, matuloy ti seminar mi ijay Thailand anya. No kasta, ituloy yun ay ta seminar. Ay nawaw, apay ko maasaan. Thailand ko naman. Makapasyarak matlaangan ijay tatang. No apay mo't nga may namasapol nga aggastos kayo pa lang itinakil agatad para lang iti seminar. Anya ko matipagparikutan nyo, tatang. Kat saan nyo matakwarta ti gastusan mi? Wayne, saan ko akwarta ti gastusin yaw? Ngumpundo mo't ti barangay. Ni tatang mat, imbes ko maamaragsakan kayo. Ibusin nyo ti pundo para lang ka lang iti awan ka iskan na abanak. Di kay mabutang, linton madamdama ki triple ti karmayaw. Anyat makunam, friend. Mayat ti agbakasyon dito'y Thailand, friend. Kasla mayat pa'y diti agna dito'y. Sika ano kayat mo ti agbati? Agsubli aktulaangan no adda kwartak. Ayun gayam, kita akman dagiti pictures kan video tayo iti cellphone mo. Mabiit laang taagpili akpay iti i-post ko iti Facebook. Mangiposak man iti ladawan tayo dito'y Thailand. Ayun piliyom tay mayat. Wan, di ka kadimadanagan. Pilyat tay napintas aladawan tayo. Tapno presentable akitaan. Apo, mayat tipos day di adyana Ay no, bigbigatan ba kayo? Kita am tipos na iti Facebook na. Kasla nagbalin mat at travel ti seminar nga ibagbagada. Ay kung nagpaisaw. Kita am. At dapay video dagiti lugar anap na pananda. Agasam man, day takit din a bakasyon ti pangus-usaranda iti pundo ti barangay. Seminar ko na damay. Seminar? Aho? Jak amu napandakit din nagbakasyon Rason dalaang day ta a seminar tapno makapag out of country da iti libre. Agasam man day tapos da. Day ta nga rudgat na Marina. Jak amu no pudno a seminar ti makagapo no apay anapanday jay. Kaslasan mo't ngamen. Un nga rog. Simple lang a seminar.
Ngam no apay ang masapul pay nga ijay Thailand ti pagseminaran da. Mabalin mo't adito'y lugar tayo lang. Mangalad ako iti guest speaker. Makitam day ta akinalaeng dagiti opisyales, nana. Ay, rimwaren ti pudno akulay dagiti tattao nga imbutos ti kaadwan. Numaminsan mo't ngamin dagiti butante. Basta sikat, sige damat asige. Kasla di damat agpampanunot anasayaat. Ay, anya nga ita, sayang ti tax abay bayadan tayo. Wan, saanak ngagtrab-trabaho. Ngam saan laang ngamin at isweldo tayo ti adda tax na. Ay, pudnutan ako nayo, nana. Uray awan ti permanente at trabaho tayo, agbaybayad tayo latta iti tax, taado ti klase ti tax ako nada. Value-added tax para kadagiti taxable goods and groceries. Kanda dumapay ang masapsapul tayo. Una, inayon mo pa dagiti bayad tayo, no kasta mangala tayo iti papeles iti government offices. Nagado ti source of fund ti gobyerno, nga masaysayang lang, tasabali mo't abulsa ti papapanan ti kwarta. Day tangarod ket, nana. Adalat ta dagiti matino nga opisyales. Manmanuda mat. Masapol ang maamuan dagiti masaknan ti kastoy ang mapaspasamak, nana. Saan amabalin nga agul ulimot tayo laeng? Elsa bakay? Abakas di mo tipos mo iti Facebook. Apay? Da kapitana dyan sa mo ti patamaam. Ay wen. Talaga apara kadakwada day ta apos lakay. Agraraman dakit dia. Kasanunod ang randa ka. Numapasamak day ta, di amu tayon, guilty da. Mayat matlaang no kontraan tayo dagiti kalukwan dagiti nga opisyales. Awan kit di babaing da amang igasgastos iti saan damat a kwarta. Sa bagay mo't kiti Tapno amumot lang dagiti kalugaran tayo. Ano niya ti mapaspasamak iti pundo ti barangay. Wen, saan mat amabaling agsaysayang data saan damat a kwarta dayta? No agul ulimak tayo, awan lat amok ditan. Dumakkel ti ulo dagita buaya. Sika kiti mo't bakit? Pudno mat lakay. Buaya mat gayam ti daduma anay butos tayo. Ni, apay akas sa tilangang friend. Kasla adda na dagsin aparikot mo ah. Ay, makapaasar mo't da diyang Elsa. Ay nawaw. Apay ni Elsa. Di mo nabasa ti impose na may papan iti seminar tayo dito'y Thailand. Adda inpus na aya? Adda, awan ka no ti babain tayo amang igasgastos iti saan tayo mo't a kwarta. Ay nawaw. Nangalaan na mo't ititurod na amang ibagbaga iti kasta? Day tangarod, pabida man nga minun. No kayat na mo't ti free travels. Di agtaray mo't nga opisyal intun sumaruno nga eleksyon? Una, agsaga na day jay ababay. Urayin na, ti panagawid tayo. Kumusta ti seminarya o iti balasiw tao dyan Ay, makapabanog tatang. Ngamayata na enjoy ko matla. Muyo ka day. Ada kayo ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Ti-post ka din ni Elsa ti dakdaka mati nyo, tatang. May sapay day day. Nabasak nga rod ti post na kat talaga nga agpakalaing. Dakil unay mo ngamin ti budget yaw. Para seminar lang, masapul nga iti atayo alugar pay. Ay nawaw, mamin ano ka di nga ibagak kada kayo nga importante matlaang dayjay a seminar, tatang. Para matlaang iti intero a barangay dayjay. Buin tulong yulat ta kumakadagit agkasapulan, di mayat kuma. Naasar dagiti kalugaran tayo. Ta nakita dati impos mo iti Facebook mo. Nagadung ammo dagita at tao. Imaya tanapatid ti bagakken ka, Elsa. Anya dayta, madam? Mabalin ka di nga i-delete mo ti impose mo iti Facebook, ah? Saan anasaya at abasta mangi-post kayo iti kasjay? Apay, mabuteng kayo ang maamuan mi ti pudno nga aramidan nyo iti pundo ti barangay tayo? Awanan ka itibain amang ibaga iti kasta kanya. Saan lang asyak ti agreklamo, madam? Adu kami. Kan saan kami nga agsardeng aging gaarumwar ti pudno? Anya?
Saan ang mabalintikas tangar aramida nyo? Agsaysayang kayo lang iti pundaw. No kasta, napan ni Jana iti ayan niyaw. Ay, wala na. Ti kayat na kat idilit ko kano ti pusko. Ay nawaw, di mo patpatyon ti bagbagaday di a babae. Feeling busmaden ah. Mabutang lakit di dayjay, nana. Karbangan tayo amaamuan, no anya ti pangigasgastusan da, wano pangus-usaran da iti pundo ti barangay tayo. Pudno launay tanakunayo, nana. Ituloy tayo kit dilatta at ti makisarita iti opisina dagiti masaknan inton bigat. Kayat ni Bridget ti sumurot inton bigat. Ay kat isurot tayo, anana. May mayat kit di ano adu tayong agreklamo tapno maalarma dagiti awanan baen. Katsapay la kumata tumulong ti tao anam namaen tayaw a makatulong iti parikot tayaw. Ano dyan ang pagsasaritaan niyo? Grupo kung kunayo, Mat Elsa. Grupo may matalakay. Grupo may amang kontra iti kalukwan dagiti awanan baen nga opisyalis ti barangay tayo. Saan nyo mat siguro apakay sagmakan na ita pakay? No adadakas ama pasamak kada kami, amu tayo na. Adu kami matkit di alakay. Kasapulanan nga agsao tayo, tawan ti mapasamak, no di tay kontraan ti kalukwanda. Okay, bakit? Mayat magkidila ita na panunot yaw. Barang adda ti pagbaliwan da. Matanaga naklaang, tamang ano day tagad iti pakay sagmakan tayo. At dama isagmak ti lugar tayo, no dagiti buhaya ti agare, lakay. Kasano da ito yan, friend? Uwan nga rod. Diyak kaya ti maibalod. Ano na iti aramidan tayo? Anya nga tano agpatulong tayo kadagiti amamu tayo. Ado matandag iti gumurgura kada tayo. Wano saan? Agin sa sakit tay latan. Anya nga iti baga tayo kadagiti tattao. No agdamag da may papan iti seminar tayo ijay Thailand. Agulimag tay latan ah. Saan mo't amabalin nga agulimag tayo latan? Amangan no panunutin da agilti tayo. Ay, Jack amon friend. Basta siya, Jack kayat ti mabalod. Hay na, kamaudyanan na, maaksyonan matlaangan ti reklamo tayo, nana. Wag balasan ko. Naimbag laang tadalat tagayam dagiti matino nga opisyales. Sapay la ko mataagbaligi tayo. Iti kasta ket madusa dagiti rumbang amadusa iti pagbaludan. Iso na laang tanoagin sa sakit damanaan. Amangan no saan amay balod dagiti awanan baen ngagsaysayang iti pundo. Pudno dayta, nana. Oray iti national level mat ngamin ket aglemeng dan. Wan nga raod agdrama dan tumanaan. Nupay kasta, ituloy tayo latta daytoy alaban, nana. Di tay ipalubos nga utwanda tayo dagiti tattao asuswilduan tayo. Sa bagay, no pagtitinulungan tayo dayta, dakkel ti tsansa ngagbaligi tayo. Wen, adda Diyos ang makakita ka dagiti mapaspasamak, nana. Ay, nawaw! Ibutos tayo, dagiti opisyal nga amu tayo ang mapagtalkan. Kat no adaman makita tayo nga anomalya, di tay agbutang amang kontrata karbangan tayo dayta. Nang runa no kamalimutan ti aramiden da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.